Ачасем валли пушӑ вӑхӑта усӑллӑ та интереслӗ ирттермелли майсем татах та пур. Шупашкарти кванториумра пулса курнисем физика, хими, информатика йышши йывӑр предметсене выляса ӑса хывма пултараҫҫӗ. Куҫ хупса илнӗ самантра хытса ларма пултаракан, ҫав вӑхӑтрах алӑра ирӗлсе тӑракан шывпа крахмал хутӑшӗнчен бронежилет е тата космонавт валли ятарлӑ тумтир хатӗрленӗ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ иккен. Ачасене илӗртме шухӑшласа кӑларнӑ та аслисемшӗн те питӗ кӑсӑклӑ экспериментсем ирттереҫҫӗ кунта. Калӑпӑр, пӗр хутӑшранах тӗрлӗ условисенче тӗрлӗ йышши япала туса кӑлараҫҫӗ. Кунта витӗр курӑнакан таса шӗвекре йӑс купоросӗ. Кунта вара тӳрех асӑрхама ҫук малахит текен паха йышши чул кристаллӗсем. Мӗнпе мӗн хутӑштармаллине пӗчӗк алхимиксем питӗ лайӑх чухлаҫҫӗ. Вӗри шывра кирлӗ чухлӗ тӑвар, апат соди ярса хутӑштармалла. Унтан ятарлӑ варенкипе сӑрӑхтармалла. Хура е тусан лексен кристалл ҫитӗнтересси пулмасть теҫҫӗ шур халатлӑ ӑсчахсем. Унтан 2 уйӑх таран малахит е азурит кристаллӗсем ҫитӗнессе кӗтмелле. Кунта вара вак-тӗвек пластика та чун кӗртме май килет. Пайӑн-пайӑн пуҫтарнӑ конструкцие тӗрӗс программӑласан хусканакан йытӑ та, ҫын та, слон та пулма пултарать. Чи кирли, ача шухӑшне куҫран вӗҫертмелле мар. Пуҫра тӗвӗленнӗ ӗмӗтне чӑна ҫавӑрма пулӑшмалла, тет вӗрентсе мар, тус-юлташла пуплесе Татьяна Копышева. Халӗ ачасем ятарлӑ олимпиадӑна хатӗрленеҫҫӗ. Район олимпиадисем витӗр ӑнӑҫлӑ тухнисене кунта апрелӗн 23-мӗшӗнче кӗтетпӗр. Республика шайӗнчи тапхӑрта ҫӗнтернисем Тутарстанра иртекен Раҫҫей ӑмӑртӑвне кайӗҫ. Пултаруллисенчен пултаруллӑраххисем Коста-Рика хулине ҫитӗҫ. Ку ачасене нимӗнле телевизор та, компьютер та кирлӗ мар. Сенкер экран сӗнекен геройсенчен кая мар сӑнар калӑплама та, ӑна кирлӗ пек ӗҫлеттерме те пултараҫҫӗ вӗсем. Пирӗн ачисем вун ҫултан ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Хулсам вӗрентеҫҫӗ кунта самолетсем тума, роботсене пуҫтарма, электротехнические изделисене тума, программ, компьютерный программ ҫырма, биологине, химине, физикине школтан программине вӑйлӑрах вӗренетчӗ. Ачасен технопаркӗнче 6 квантум ӗҫлет. Пӗринче лазерпа йывӑҫ касаҫҫӗ, тепринче тӗрлӗ йышши ӳсен-тӑран ҫитӗнтереҫҫӗ. Кунта вара ятарлӑ кӑткӑ йӑвинче хурт-кӑпшанкӑ хӑтланӑвне сӑнаҫҫӗ. А кунта вара ҫакнашкал чипер шуйсене сӑнаса пурӑнаҫҫӗ те унтан тӗрлӗрен опытсем ирттереҫҫӗ. Пӗрремӗш хут килсе курнисем кунтан тухасшӑн та мар. Чун киленӗҫне пархатарлӑ ӗҫпе ҫирӗплетес ӗмӗтлисем валли алӑксем те, чунсем те уҫӑ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов, Игорь Зверев.